Świat 80. lat. Każdy chciał jak Liman być. Każdy słuchał Human League. Pamiętasz smak 80. lat. Pamiętasz styl, który mocny wtedy był. Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Był z przodu długo, krótki tył. Kapitan Nemo, Papa Tess stanowili życia sens. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Show. Dawali najlepszy show. Ty